Mazi. Ofemo. Happy New Year. Happy New Year, Sabi Nation. Yes, so. How far? I dey, my brother. How your side? How the cold, cold weather? Oh boy. Come on. We never see snow for like almost 2 years. Man, the thing show like this, man. Full force. Full force. Everybody dey happy, you know, but not me. Because I know say, man, the work dey different when snow come, the work dey different. Yes, yes. Going out and all that stuff. Na so e be for here. Before, that person dey happy when e see snow that time, but now I no wan even smell am. Talk less of say, you check weather forecast, just say snow. Just see me, I just dey grumpy. So which one? Person comot, person no fit do anything. You know, the beauty of am be say when e white, everywhere white, you no dey go out, you go enjoy am. When time for you to come dey comot don reach, or you don mash am, mash am, motor don pass am, the whole place go come dey one kind messy and all. Nah, nah. No, na that part people no dey like. Sabi Nation, make una no vex for us. Na the place wey we dey, na the kind weather wey we dey see. We know say for una side, like, people wey I talk to, you know, for today and a few days, don dey talk say, man, say the sun for Abuja no be here, the humidity for Lagos na die. They say rain wan wound them for Benin. Different strokes for different folks, man. For January. Sabi Nation, Happy New Year. I dey like that Benin rain, sha. Benin rain dey sweet when you dey inside. I like that Benin rain, honestly. Yeah, if you dey house, but not just bother to go outside. And light dey, exactly. And light dey, you no go bother. Yeah, just dey inside house. If the rain wan fall next day, na you sabi, you no go bother. But if you know say you dey outside, nah. And your house far, one kind. Ah, oh, and you no dey drive. That one was fast. I remember those days. I remember those days. I remember those days wey we go dey school like this. You know, you dey hostel now. So then I be the student, right? So, you know, when rain go fall like this, when we dey go house, if you like, for that Giwa Musa, we go fit enter taxi. Shey you get, taxi dey come. But e get one part wey, one place wey flood dey dey. So taxi no dey fit cross that part. So we go get to waka go before the flood. Yeah. Before the flood, go stay there. Then when we stay there, when taxi come, we go. If you see, omo, if you see how we dey rush taxi, dey rush am, steady. Ah, funny enough, as that thing dey tedious reach, I dey always dey enjoy am. Like, if by the time I come reach Ring Road, I wan take bus wey dey go that Textile Road side. Yeah. Omo, you see everybody go just wait like this. When bus, and those conductors, dem dey craze, they know wetin dem dey do. Once the bus just come like this, they'll say, e go say, "I no dey go, I no dey go." We no dey go, that's all. We no dey go, we no dey go. So that people wey dey inside the bus go fit come down. Go fit come out. The moment wey the last person come down for inside the bus, they say, "Ah." Next time, meet, next time. Say, "Look back, say, look back, say, look back." Oh boy, come see if I got Come see blow. Ah, man. That's what that na life of Benin once rain fall like this. Yes, sir. Ah, man, it's crazy, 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 crazy. Sabi Nation. Yes, sir. Happy New Year. Welcome to season 5 of How Una See Am podcast. We don come again this year, this season, to bring una all the wonderful topics and discussions wey we dey always dey discuss for this our program. Today, Mazi, today, we wan ask Sabi Nation and all our people whether they scam us, because e get some kind things wey we don dey used to, wey be say we don already dey, like, e don dey normalized for us. Shey you get? So we don dey used to am, you know. So we wan ask Sabi Nation whether they scam us. You understand? Whether na scam, abi na real. Abi na real. Abi na real. Abi na scam. Or na real. You know understand? Because over the years, and when I don reason am, reason am, and don look some kind things, read some kind, you know, document, read some origins, I just see am say, you know, na most likely na they scam us. Personally, personally, I look am say na scam. So I say, Make we talk these things, these few. Make we mention some of these things. There are plenty, but a few, a very few wey be say a lot of Wey dey common. Yeah, wey dey common well well. So Sabi Nation, and una go come tell us now whether na scam abi whether dem scam us abi dem no scam us. You know, to some people e fit be scam, some people go be like, no be scam. Shey you get? So five things wey go make you question, wey dey make us question whether dem scam us or dem no scam us. Number 5, an apple a day keeps the doctor away. Apple. Malaria never catch you. You never sick. Apple. You know say I don reason am. I don ask this one, an apple a day keeps the doctor away. Every doctor go, any doctor wey hear that one go just eye you say wetin this one dey talk. You no understand. What are you talking about? You know wetin make me dey even dey question am say whether na scam. You know when I tell you this thing now. Where this thing, where dem for originate this apple a day puts the doctor, abi keeps the doctor away? Na for Wales now. 1866. 1866. You see say e don tey. Then wetin make dem coin that phrase, an apple a day keeps the doctor away? See, the thing be this, Sabi Nation. The original phrase na, eat an apple on going to bed, and you will keep the doctor from earning his bread. Bread. So dem come redo am again for another 1913 to this key, apple a day keep doctor away, one thing, one thing story. The apple don dey spoil for backyard now. No be apple dey spoil everywhere. Make dem wan sell apple. Dem wan sell apple. Na just to sell apple. No be any other. Na just for dem to fit sell their apple wey dey spoil for field. So na make dem come talk say an apple a day keep the doctor away. And you know the funny thing, eh? Go check and compare nutritional value of apple to all other fruits, like fruits, citrus and bananas and things like that. Apple na just, you know wetin me come do? You know wetin I come do? I come research apple and agbalumo. Make I even see, make I compare the nutritional value for the two of them. Agbalumo, eh? Agbalumo na medicine. In fact, the way I come take dey look agbalumo now, I dey look am like medicine. Different eye now, abi? Different eye now take dey look agbalumo now. E be like medicine. Like, make I just go dey chop agbalumo so that I go dey healthy for my body. I'm telling you, the things wey agbalumo fit do, apple no, apple no near. Apple no near. The thing wey orange fit do, apple no near. No near. No near. You know, I mean, call all those fruits wey we dey chop when we small, them belebo and all the guava and all those things. The nutritional value, apple no near am. No. Zero. So where dem for come see say an apple a day go keep doctor away? Brother, dem never get malaria. When malaria knack you, if you like, go chop apple tree join. E never start. So Sabi Nation, make una let us know, na scam abi na real real. That na one. Then number 2, breakfast na the best meal of the day. Eh? I laugh. First of all, make we do that breakfast own, make we even look the idea of three, they say three square meal. You know, someone was small, they tell us say you must, you must chop three square meal. First of all, where square for form three? Where abi where three for form square? That na the first scam for inside. You understand? They say three square meal. That na the Oh boy, this new year we start with so much laughter. No, no, na true now. How three take form square? That na the first scam. Then why is it you must chop three times a day? You understand? That na another scam, because I know you don't really need to chop three times a day or chop more than three times or less. E no really mean. You just need to chop when you just need to eat. Whether you eat more or you eat less, whether, no matter. You just need to eat. So three times. Then all those story of breakfast na the best meal, eh. Wetin make me question am say na scam dem scam us? Go the origin, Mazi. The origin of that phrase, breakfast na there. Century. Na dem invent am. By who? Seventh Day Adventist James Caleb Jackson. Hear the second name o. And Doctor John Harvey Kellogg. Kellogg's. To sell their newly invented breakfast cereal. Breakfast cereal. Cornflakes. All those funny, funny things wey dey chop. So na advert, na advert na dey take scam us say breakfast na the best meal of the day. Yeah. So they can't even make us, eh? They can't even make us. Sabi those una go agree. Most of una go agree with what we dey talk. So yeah. They can't even make us. So if na eba you wan chop for morning that time, they say, "No, how can you eat eba for breakfast? Eba, eba. Why you go chop rice for breakfast? That's so crude. Why you go chop yam for breakfast? You are crude. You need to chop cornflakes. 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 Yeah. Quaker oats. Quaker oats. Mede, mede. So that you need. So you start soft for morning. Yeah. Then you call it stone for afternoon. Then you call it block for evening. So when we look the roots, when you say breakfast is the, you know, the best, you know, meal of the day, or the most essential, or the most important meal of the day, the people wey invent am, they invent am to sell their products, to market their products. To sell Kellogg's product, yeah. So, Sabi Nation, na scam abi na scam? Breakfast, three square meal, na scam abi no be scam? Abi no be scam. So that na the number four. Number three, this one fit vary for different places. You understand? So this one fit vary for your side, for Jand, for Nigeria. But for this America, nobody fit convince me say, you see all those mattress stores, all those stores wey dey sell mattress, na scam. Make I tell you why. Because I dey wonder say how these people take dey make money. They go just, you know, get big shop. You go see they play soft music. You know, they will put different types of mattress, different softness and hardness. They'll tell you say this one dey do, this one dey cure sleep deprivation. This one dey do like this, do like this, do like that. You go enter inside. But the question I dey always dey ask myself, if you go electronic store, you see people dey enter, they dey come out. Yeah, whether they buy, they no buy. Steady, steady. You see people dey always dey enter, they come out. All these mattress stores, you go hardly see people dey enter. Brother, even sef, when you even enter inside, e get one wey dey near us. The only thing wey remain make we do when you enter, na make you just clap and say, "Who dey here o? Who dey sell? Who dey sell?" Then remain. You go enter mattress store, everywhere go just quiet. Like, and then, you know, the thing, everywhere go quiet. Then you go come see all this mattress, different types, different thickness and everything. Omo, go look the price. They put price like say they no even want make you buy. Yeah. You understand? Like say they no even want, they just want make you come look and make you dey go your house. Come out now, now just come na the price wey they put for there. So the question wey I dey ask myself be say, how these people take dey make money? Like, who dey come dey buy something for here? So for my mind, I don just conclude say, if you call me conspiracy theorist o, but for inside my mind, I don conclude say mattress stores, especially for America, they dey use am do money laundry. Because my guy. Because I even ask myself say, how many mattress I don buy in the last 10 years? Brother, I no go How many mattress I don buy in the last 10 years? I no sure say I don buy reach three in the last 10 years. Wow, for the past 10 years, oh, I don buy at least two. I don buy two. Thank you. I don buy, but by right, they say we need to change the mattress at least every. They say na You dey change mattress? You know anybody wey dey? I ask people. See, I dey ask my colleagues. I dey ask them this question because when I dey think this matter, I come dey say, when last you buy mattress? Okay, since you buy that mattress, you don change any, like, you don get mattress wey you dey sleep. You just wake up one morning say, "I no like this mattress again. I wan buy another one." They're like, "Never." Say, "Okay." Now, so nobody, I don't know anybody. Like, But you know one funny thing? If you ask any of those people now, say, for that how many years now wey you don dey use that mattress? How many duvet, bedsheet, pillow, pillow cover wey you don buy? They don change am. Like, plenty. Exactly. You get my point. Then the last thing wey I take convince myself say all those mattress stores, say na scam. The last thing I take convince myself is say, You dey always dey hear say people wan start business. How many people you don hear say they wan go start mattress business? Come on, man. I wan open one shop. I wan open mattress, man. I wan start to sell mattress, man. It's very lucrative, man. Lies. You know, I never see any. How many? You don't ever see anybody, or say maybe you go one seminar, they say that they do, or you know, these inspirational speakers, abi wetin they call them, say that they do, that they promote, say you go fit start mattress business. You wan go start mattress business so that you go fit make money. They dey talk poultry. Nobody dey talk mattress. Even yoga people no dey talk mattress. Na mat. See, yoga people dey tell you, when you sleep for mat. I dey tell you, I dey tell you, eh. So how they take dey sell? See, I don by myself convince myself say mattress stores na scam. They just open the store, they dey do other business, they use the money pass through that place. Na wetin I strongly believe be that. Because and honestly, if to say I dey work for IRS, eh, I for dey investigate all the mattress stores wey dey this America. No be only mattress dey expensive, because their own dey expensive. People dey open car shop every now and then. Thank you. Cars are more expensive than mattress. People still dey enter car shop, go buy car. Yes, yes. Go look. If you open used, see, if you open used car shop, you go see people go dey come dey buy. Even if you open used mattress shop today, say the mattress say buy one get two free, eh? The place go still empty. The place go still, e go still empty. Eh? I dey tell you. Oh boy, yes, my brother. Sabi the shop don come o. No, so mattress business, eh? Na scam. You no get wetin anybody want to convince me. But again, we go ask Sabi Nation. My Sabi Nation, mattress business, think am o, make una think am. Na scam. Abi no be scam? No be scam. Make we know. Okay. Make we ride on. Number two. This one, a lot of women go disagree, especially single women. But make una no vex. You understand? Make una no vex. Make we ask this one. We go ask women wey don marry. You know, wedding gown na scam. Period. You wan marry, you go go buy this one plain white cloth, but maybe they just bead am, they just design am. You know, the one wey dey make me dey buy, they come dey call designer Vera Wang, one thing, one thing Wang. This one, whether na Versace, abi na this one, na this person. You understand? They go dey call different designer, different designer, but na white. Na the same, e go flow. Or they go put veil. Femo, Femo, wedding gown na scam. Na chiffon, chiffon and silk and satin. And silk and satin. Wetin again? And then meanwhile, no be our culture. I dey always dey ask myself the question, say, how, like, Mazi, look, anywhere in Nigeria, pick anywhere, any tribe for Nigeria. Look, their traditional wedding, traditional attire. You understand? Traditional wedding. Look, the traditional attire. Look, Mazi, we grew up for Benin now. We attend plenty of all this, all them Isoke and all them Esohe wedding now. When they wear that Benin, the hair and all the coral beads. Abi na the men wey go wear their plain white and the skirt, come put the bead on top. So I dey ask myself, Mazi, when we don look all these weddings and for different tribes and culture, you don attend Esan wedding, you don attend Calabar wedding. Yep. You understand? Or make we come even go north. Come on now. Come on. Come on now. Come on. Eh? I look all this wedding. I come dey ask myself, say, how they take convince us? Say that white plain wedding gown better pass any other thing wey we dey wear. Full scam. Full scam. And then you go. Some people go even go collect loan, take buy wedding gown. But this wedding gown, once. And that's it. Once. You come dey wardrobe o, from that white, you come turn to off-white. Some people dey keep am. I might go ask my wife where she put her wedding gown. I'll go ask her after we don record finish. Before she listen to this episode, I'll go ask her, say, "Abeg, where your wedding gown?" I never see. I see this. You no need, if you don dash person sef, you no go know. You know, you understand wetin I dey talk? Like, to me, I don convince myself o, Sabi Nation, say wedding gown Na scam. You understand? Because again, if we go back to the roots, Mazi, if we go into the roots of how even the Western world take start to dey wear that white for wedding gown, I go leave that research for Sabi Nation. I don read am. I know. I know why. So na part of why I still, I feel say, na looking into the root of all these things wey we dey talk so, na make me don dey convince myself say, yeah, na scam. Na scam. Wedding gown. Sabi Nation. Sabi Nation. Wedding gown. Dem scam us. Abi dem no scam us? On a good day, I go prefer any traditional attire of Nigeria. Anyone. Absolutely. Anyone at all. I go prefer anyone. You don see the elegance. The elegance. The thing be this, eh? Most of us, I use both of us as example now. Now we know. Yes. Like say we know wetin we know now. Then we for no try am. Try, eh? We for no just try am at all. No, but you know say we know, we dey talk of me and you. You no fit convince. That's why I talk say this one no be for single women o. Any single man wey dey listen, una no vex. If buy your wedding gown, that's fine. Later you fit discover say or convince, come dey convince say na scam. But yeah, but let's make we go ask all the married people wey don marry. You understand? 5 years, 10 years, 15, 20 years. Or more, yeah. Where is your wedding gown? No, e don be now. You know? Na scam. Na scam. Na scam. As far as I'm concerned, dem scam us. So Sabi Nation, dem scam us. Abi dem no scam us. As far as wedding gown is concerned. Okay, last but not the least. Okay, this one still related to the one we just talk finish now. Ladies and gentlemen, the last one wey I wan ask. The last one wey wan cause problem now. The last one we wan ask today, e fit cause problem, but you know, e good. Sometimes we dey like to shake table. E good like that. Na scam, abi no be scam? Diamonds are forever. Mazi, diamonds are forever. Make I read the root of where e for start. They say diamonds are forever was first coined by a copywriter named Francis Geraghty in 1947 while working for the advertising agency. Actually, yeah. While working for the advertising agency, N.W. Ayers and Sons. The slogan was created for De Beers Consolidated Mines Limited to promote the sale of diamonds after the Great Depression. The slogan has since become one of the most famous advertising slogans in history and is still used by De Beers today. Yep. Na advert. Na advert. Diamond na stone. Diamond is useless. You go look, Mazi, I don do the research, and I go challenge anybody to go do that research. Go search for the benefits of diamond. Go, just go, just humor me. Go search for benefits of diamond. Nothing you go read wey go convince you say diamond dey useful for anything. Make I dey come. See, just a simple Google. Make I just, simple Google, simple Google, benefits of diamond. Dey hear o, dey hear o. Diamonds are not only a symbol of love and commitment. Wait o, they are not only a symbol of love and commitment. They say, dey listen, dey listen. But they also have a range of benefits. Dey listen o. Okay. According to Crystal Vaults, that na company wey dem don pay to come tell us the importance of the benefits. The benefits. According to Crystal Vaults. Na the nutrition, that they be the nutritionist for diamond. He said, diamonds are believed to be beneficial in purifying and strengthening brain function. How? You dey chop am? Brain function. Wait, where I stop again? Say purifying brain function, nerves, and sensory organs. They are also thought to aid in balancing the brain hemisphere and to be good for stroke, epilepsy, and to combat aging of the cells and restoring energy level. So how we go take? I want to do this now. We go eat am with ketchup. No, you buy am, you wear am, you buy am, wear am. So you go come balance your brain because your brain dey shake. Your brain dey. Wait, wait now, wait, wait, wait. Hey. Oh. Wait. In addition to their physical benefits, diamonds are also believed to have spiritual properties. So it's not, you know, they only do physical. They go spiritual. Oh. Oh my God. He say, wait now. They are considered a spiritual stone, a symbol of perfection and illumination, activating the crown and etheric chakras. What do we chakra? All those yoga terms, chakras. Chakras, chawageba. They never say anything. They enhance inner, see, they enhance inner vision, stimulate creativity, imagination, and ingenuity, opening the mind to the new and possible. Wait, diamonds are also associated with lightning and fearlessness, and for their properties of protection. Diamond is useless, basically, because all these things wey they talk na nonsense. You understand? Absolute Na just na stone wey they, na rubbish. Stone wey they polish, they come carry and sell, give people. And when people see say e useless, they no fit buy. Now they come say diamonds are forever. They come begin dey associate am. The people, you see that De Beer, that De Beer company, na one of the biggest diamond mining companies worldwide. Till today, sef. Till South Africa now. Yeah, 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 yeah. Till today, to South Africa, Russia, Africa, the whole of Africa, na them, na them. Shey you get? So that company don buy media, buy everywhere, buy. They don buy everything. So the advertising, that's these guys wey coin this diamonds are forever. Genius. Yeah. Genius. They come associate am with romance. They come associate am with wedding. Now people dey fight, put say, oh, the wetin they call am, the diamond wey give me, na 2 carats, na 6 carats, na 1 carat. E no big reach. It's not expensive. For here, for Yankee, people dey, boys dey go borrow loan. They go borrow money to go buy ring wey get diamond to propose to woman. Yeah. Because of one person don lie to us how many years ago. They come. Stone wey no just get any value. E no fit do anything for anybody. Na stone. Na stone. Diamond na stone. If you wan keep something of value, go keep gold. Gold. Go and buy gold. Yes, gold still dey useful. E still get value. Diamond, gold. To tell you how diamond, to tell you how diamond rubbish reach, like over 65% to 70% of diamond dey for reserve. They just keep am there. Just keep am there. Just keep am there. Yeah. But see, Anna, see, as of 2022, Russia holds the largest natural diamond reserve in the world, estimated at approximately 600 million carats. Million, yeah, carats, yeah, and 300 million carats. Yeah. The only part, the only significant use or usefulness wey diamond get, na when they fit craft am into, when they fit craft am into this, hey, I don forget wetin dem dey call am o. You get the way they go take polish am for this laser cutter. Laser, yes, na for laser. Yeah, now I wan just, yeah. Laser cutter, so that, because e dey fit, if they, you get the way they go take cut and polish am, wey be say e go fit, like, converge light into one place, so they go fit use am take do something. That na the only. That is just it. That's the only use. The commercial use of diamond na scam. Yeah. Scam. And I don convince myself o. I no know whether Sabi Nation dey convinced. Me personally, I've never. I've never been a fan of diamond. Na stone. I no even, na gold be my own. I no dey wear jewelry, but if I wan wear diamond, e no even dey top of the list. Bling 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 bling. You come buy am, you come put your chest. You say you wear something. For your mind, you wear something. You no know say you just carry okuta. Na stone. Na stone. Na stone. Na stone. You just fit just kuku go outside, go carry stone. Just wash the stone. Wash am, wash am, wash am, wear am. Tie rope put, wear am for your neck. Na the same thing as diamond. The only difference be say diamond, they don polish am, they don use money process am, use money market am, use money do all those things. Na that, all that value na dem dey sell give you. Say you buy something expensive. Diamond na useless stone. E no get any benefit. All this lie wey they just dey lie give us. So it's like say they are spiritual, na one thing, one thing, chakras, chakras. See, they get their own NSPPD for that one. So I don see, you know this Latin people, e get one ritual wey Latin people dey do. They go hold stone. You understand? I understand wetin they dey try talk, because when I that chakras, you say they do etheric chakras nonsense. Wetin they dey talk say make you use diamond do so. The Latin people, Latinos, and they dey use stone. They go do talk some kind things, use stone, use stone, rub, and then come carry the stone, come throw am, and they say that they comot all the bad energy for their body, energy from their put for inside the stone, throw am. Na im they say make you come carry diamond. So wetin be the difference? Diamond no be stone, na stone na. Na stone na. Just carry only say e come dey shine, they come polish am, e come dey shine finish. They come polish am. Na the wetin that they sell, diamond wey they dey sell to you. If you go anywhere, go buy anything wey get diamond, wetin they dey sell to you na the service. You understand? E just be like say cocoa and chocolate. You understand? Cocoa and chocolate. You know say they don process am to chocolate. Na im be the diamond part. But you see, I no even supposed to use that comparison, because chocolate, you go still chop am and enjoy am. Wetin you dey take diamond do? Wetin you go just wear am? They say if you eat am or if you put am, e go balance your brain. If your brain, your brain. I mean, I go need both a medical person, oh God, a technical person, or somebody wey dey into this whole diamond thing to convince me otherwise. E get one wey you read there wey they talk, wey I still wan get. They say if you diamond, they help you, they innovative, creative, give you vision. You come dey see things. Yes. So all those people wey dey wear am, I never see someone, I never see vision or Make I read am again na. They enhance inner vision and stimulate creativity, imagination, and ingenuity, opening the mind to the new and the possible. So who out of all of them now, who don do something wey we never hear before? Who don do something wey dey very, very important, eh? Say somebody go give testimony for church, say, "So he bought me diamond. From the day I wore the diamond on my finger, oh my goodness, my brain just opened. Pwah. I just started analyzing my brain. I started seeing things, and I started having ingenuity, creativity, imagination." And I created something that women don't have to push to have their babies anymore. Na lie, na lie. All na marketing. Come out, and baby will just come out. All na marketing. And Mazi, the five things wey we don mention so, Sabi Nation, the five things wey we don mention so, all of them from five to one, all of them get one thing in common. Mazi, one thing in common, all of them. Yeah. You know wetin? You know wetin e be? Advertising. Advertising. Yep. Advertising. That na the thing wey tie all of them. An apple a day keeps the doctor away. Breakfast is the most essential or the best meal of the day. Mattress companies, wey they'll tell you say sleep well, sleep tight. Sleep well, wedding gowns, wedding gowns, and diamonds. Yeah. One thing na all of them get in common. Yeah. Advertising. Advertising. And they don use am to hold us for work. And we ate it hook, line, and sinker. Yeah. We chop and finish. So Sabi Nation, dem scam us, abi dem no scam us? Mazi. Sabi Nation, you don hear am? We dey wait for una opinion. We dey wait for una debate. Yep. For the bottom of Once una go our platforms where we dey put all our, where we dey upload all our episodes, make una go there, make una go write, make una send us messages, make on WhatsApp, make una, you know, text us, you know, anything, communicate with us. We wan know, we wan know our opinion. But meanwhile, make somebody no come there, come dey talk plenty nyama nyama o. Think well, critically analyze. If you no let you buy diamond, see whether e go help you. Critically analyze the thing well. But you know, Happy New Year again. Happy New Year. Till we come una way again next week. Make una stay safe. Make una continue to dey encourage us. And if una get any topic wey una feel say una want make we talk about, you know, make una just let us know. Now una get this platform. We just dey here dey represent una. You understand? Yes. So make una continue to dey encourage us. Season 5, oh, we don come a long way. Na COVID, na im born this podcast, and now na im dey give am the flesh, the DNA, the everything, the air, and the life, everything wey this show dey move, and we thank una. Femo. Yes, yes, Sabi Nation. Na here we go draw the curtain. Make una stay safe. We'll come again next week with another ogbonge topic. Yes, so peace out. Yep.